Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. ʻOku ou toʻo fiefia e faingamālie ko eni ke talitali fiefia loto māfana tokotaha kotoa pē ki heʻetau Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni, pongipongi Pulelulu foki eni, ʻaho 3 ʻo e māhina ko ia ko Fēpueli 2016. Fakatauange pē ʻoku ʻalomālie e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. Efiafi tuʻu ke meʻa he ngaluope, ta toe felongoaki ʻetau Kalofiama ko ia ʻo e ʻaho ni. Feʻiloaki fiefia atu ʻi he huafa ikuna ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e lēsoni ko ia ʻo e ʻaho ni, ko e ʻipiseli ko ia ʻo e uike ni, ʻoku toʻo ia mei he tohi ua ʻipiseli ʻa Paula ki he siasi ko ia ʻo Kolinitō, pea ko e 3 ko ia e vahe. Te u kamata lau mei he veesi hono 15 ki he veesi hono 18. Pea te u lau ia pē mei he paaki motuʻa, pea ko e liliu ko ia ʻa Uesi. 2 Kolinitō, vahe 3, veesi 15 ki he 18. Pehē ni hono fakalea: Ka ʻoku aʻu ki he ʻaho ni ʻoku kei ʻi honau loto ʻa e pūlou ʻi he lau ʻo Mōsese. Ka ko eni, ʻo ka tafoki ia ki he ʻEiki ʻe toʻo atu ʻa e pūlou. Pea ko e ʻEiki ʻa e Laumālie ko ia, pea ko ia ʻoku ʻi ai e Laumālie ʻo e ʻEiki ʻoku ʻi ai e tauʻatāina. Ka ʻoku tau vakai kotoa pē ʻi he mata taʻepūlou ʻi he sioʻata ki he nāunau ʻo e ʻEiki, pea ʻoku tau liliu ki hono tatau mei he nāunau ki he nāunau ʻi he Laumālie ko ia ʻo e ʻEiki. Ko e kaveinga ʻetau Kalofiama ko ia ʻo e ʻaho ni ʻoku pehē ni hono fakalea: Toʻo ʻa e pūlou, ʻoua te ke toe tui. Ko hono fakalea ko ē ʻe taha, tatala ʻa e veili, ʻoua te ke toe ʻai ia ki ho mata. Ko e talanoa mālie moʻoni e talanoa ni, kapau te ke hanga ʻo fakatokangaʻi e ngaahi lēsoni ko ia ʻo e uike ni, Luke vahe 9 foki e Mōnite, pea ko ʻaneafi foki ʻEkisoto 34, ko e ʻaho ni eni ko 2 Kolinitō vahe 3. Ko e kaveinga ko ia ʻo e uike ni, pe ko e Sāpate ʻo e uike ni, ko e Sāpate ʻo e moʻunga fakakehe, pe ko e Sāpate ʻo e liliu. Pea kapau te ke hanga ʻo fakatokangaʻi mei he Mōnite, Tūsite ʻo aʻu mai ki heni ki he ʻaho Pulelulu, ʻoku tau kei nofo pē ʻi he fakakaukau ko e fakaliliu kitautolu mei he nāunau ki he nāunau, mei he kolōlia ki he kolōlia, ʻi he Laumālie ko ia ʻo e ʻOtua. Ko e fakamatala mālie moʻoni ʻoku ngāueʻaki ʻe Paula ʻi heni, ʻi he ʻipiseli ko ia ki he kakai ko ia ʻo Kolinitō, pe ko e ua ʻipiseli ē. Ko e foʻi fakatātā ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻaposetolo, ʻoku liliu fakatonga heni ʻe Uesi, ko e pehē ko e pūlou, ē? ʻOku ne toutou ngāueʻaki heni ko e pūlou. Ka ko e foʻi lea ki ai, ko e totonu taha ia ko e foʻi lea ko e veili, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē ʻa e ʻaposetolo, naʻa nau veili kimuʻa, ē? Pea ko e 16 leva pē, ka ko eni ʻo ka tafoki ha taha ki he ʻEiki, ʻoku toʻo atu e pūlou, pea ʻoku toʻo atu ʻa e veili. ʻA ia ko e taimi ʻoku tau tafoki ki he ʻEiki, ʻoku tau toʻo leva ʻa e veili. Sai. Tau fitu pē ai. Ko e foʻi fakamatala ko eni ʻa e ʻaposetolo ʻoku ne ngāueʻaki eni ʻi he mali. Ko e ouau mali, ko e tangata mali, pea mo e taʻahine mali. Ko e taʻahine mali ʻoku veili. Pea ko e fai ko ē ʻa e ouau, ē, ʻalu kātoa ko ē ʻa e ouau, pea ʻoku aʻu leva ki he foʻi konga ʻoku pehē atu leva ʻe he tokotaha ʻoku ne fakahoko ko ia e mali, ki he tangata mali, ke feʻiloaki pe ʻuma ki he taʻahine mali, ē, ko e kiss the bride. Pea ko e meʻa leva ko ē ʻoku fai ko ē ʻe he tangata mali ko ʻene hanga ʻo tatala ʻa e veili, ē? ʻA ia ko e toʻo hake leva ko ē ʻa e veili, pea ʻuma leva ki he taʻahine mali, pe ko hono uaifi ia. Ko ʻene foʻi tatala ko ia, ʻoku ʻikai ke toe fakafoki ia toe tāpuni, ē? ʻA ia ko e foʻi tatala pē ʻana ko ia ʻa e lie pē ko ʻene ʻosi ia, ē? ʻOku lahi ʻaupito e ngaahi ʻuhinga ia ki he foʻi tatala ko ia ʻa e veili. Ko e taha eni e ngaahi ʻuhinga te u kiʻi lave atu ki ai fekauʻaki pea mo e ouau ko ia toʻo ko ē e veili. Ko e ʻuhinga ʻoku veili ai ko ē e taʻahine mali, ʻoku ʻuhinga ia ko e taʻahine ko e tāupoʻou. ʻOku teʻeki ai ke ne ʻilo ʻe ia ha ʻuli, teʻeki ke ne ʻilo ha kovi, kei maʻa, kei haohaoa e taʻahine ko e ʻuhinga ia e veili. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tatala ko ē e tangata mali ko ē e veili, ʻa ia ko hono ʻuhinga ʻoku foaki ange he taʻahine mali, he uaifi, kotoa ʻene moʻui. Ko hono sino, kapau ko e taʻahine ʻoku poto, maʻu hono mataʻitohi, foaki kotoa hono poto, pea maʻu haʻane pisinisi, foaki kotoa hono pisinisi. ʻA ia ko e matuʻi foki ko e mali, ko e ua ʻoku na hoko pē ʻo taha. ʻA ia ko e toʻo ko ē e veili, ʻoku hangē ia ko e hufi ko ē ha fale pea kosi ko ē ʻa e līpine. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko e foaki kakato atu he taʻahine mali, he uaifi, ʻa ʻene moʻui kotoa ki he siana mali. Ko e ʻuhinga ko ē ʻa e ʻuma, fakatulou atu pea mo houʻeiki kae ʻatā ke mahino e kiʻi fakamatala ko eni. Ko e ʻuhinga ko ē ʻoku na feʻiloaki ai, pe ʻoku na ʻuma ai, ko e ʻuma ʻoku tolu. Ko e taimi ko ē ʻoku te ʻalu ko ē ʻo talitali mai ha taha, tau pehē ʻoku haʻu ha kau folau mei ʻAositelēlia, te ʻalu ʻo tali nautolu ʻi malaʻe vakapuna, pea ʻoku ʻalu leva ʻo feʻiloaki mo nautolu. Ko e feʻiloaki ko ia ʻoku ʻuhinga ia ko e welcome kinautolu, ē? Ko e taimi ko ē ʻoku foki ha fāmili ki Tonga, ʻoku ke toe ʻalu pē mai ki malaʻe vakapuna, pea mo feʻiloaki kae ʻalu, ē? Ko e ʻuma ʻoku ʻuhinga ia ki he welcome, ko e ʻuma ʻoku toe ʻuhinga pē mo ia ki he farewell, Ko e lavakiʻi ko ē ʻe Sīsū ko ē, ʻe Siutasi ko ē ʻa Sīsū naʻa te lavakiʻi ʻaki ʻa e ʻuma. Sai. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻuma ai ko ē ʻa e tangata mali, ʻa e husepāniti ki he uaifi, ʻi he kātoanga mali. Ko ʻene ʻuma atu pea ne talaange leva ko ē, ʻoku ou welcome koe, ʻoku ou talitali koe ki he loto ʻi fāmili. Talitali koe, sai. Taʻofi tuʻu pē ai. He ʻoku totonu ke kilia ʻaupito e foʻi feʻiloaki ko eni. Ko e meʻapango ʻoku hoko ʻi he fāmili. He ʻosi atu pē he māhina ia, ko farewell tokotaha ia, ē? ʻAlu pē ko e finemotuʻa, ʻalu ai pē. ʻAlu pē ko e motuʻa ki he ngāue, pea text mai tamai, ʻalu ai pē ke toe foki mai ia, ē? Ko e foʻi ʻuma ko ē naʻe fai ko ē ʻi he ʻaho mali, ʻoku ʻuhinga ia ko e welcome. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ko e farewell. Ke ʻi ai e ʻaho kuo ke ʻalu ko ē kae liʻaki e tokotaha ia ko ē. Pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga e foʻi ʻuma ko ē hangē ko e ʻuma ko ē ʻa Siutasi, ko e ʻuma lavaki, lahi ʻaupito ʻoku hoko ʻi he nofo fāmili. Lavakiʻi ʻe he husepāniti e uaifi, lavakiʻi ʻe he uaifi ʻa e husepāniti. Kuo pau ke kilia e foʻi feʻiloaki ko ē, ko ʻene pehē mai pē ko ē ʻa e tokotaha ko ē ʻoku ne fakahoko ʻa e mali, pe ko e faifekau, pe ko e pīsope, pe ko e palesiteni, ko ʻene pehē kiss the bride, ko ʻene ʻuhinga ko e tatala e veili. ʻOku ʻi ai e ngaahi kātoanga mali, ʻoku tatala e veili, pea toe leʻei hifo ʻi he tama ko ē taha. ʻIkai. Ko e foʻi tatala pē ko ia ko ʻene tuku ʻaupito. ʻA ia ko hono ʻuhinga, mo mata ki he mata, ē, kilia, ʻoku ʻikai ke toe ha meʻa nenefu. Manatuʻi ko e taimi ʻoku veili ai ko ē ʻa e taʻahine mali, ʻoku kiʻi nenefu, ʻoku te ʻosi ʻilo pē ʻe kita ko e tokotaha ia. Ka ʻoku ʻikai ke kilia mai ʻa hono fōtunga. Ko e taimi ʻoku tatala ko ē e veili, pea ʻoku te lava leva sio atu he mata ki he mata. ʻA ia ko e ʻuhinga hono tatala e veili ʻe tamai. Ko ʻeta relationship he ʻikai ke toe ha meʻa nenefu. Kuo pau ke kilia, te ke mata ki he mata. ʻE hangē ko eni, ʻo fakahoko e ngaahi polokalama ko eni. ʻOsi, ko e ʻosi pē ko ē ʻa e mali, pea ʻuluaki fāmili tama naʻe ua, kiʻi fakatonga he husepāniti ʻoku puli e paʻanga 300 mei he ʻakauni ʻo toho. Pea ko ʻene ʻeke atu ki he uaifi, naʻa ke ala ki he sēniti, ʻi heʻeta ʻakauni, heʻeta joint account, talamai leva he uaifi. Siʻi kātaki fakamolemole naʻe tā mai faʻē pē mei Tonga pea ia toʻo ʻo lī ki Tonga. Sio, nenefu leva ia. Sio ko e ʻuhinga ko e toʻo ko ē e veili, kuo pau ke kilia. Maʻa e meʻa kotoa. Kapau ʻoku sai pē ʻa e tā paʻanga, ka kuo pau ke tala ki he husepāniti ke mahino, naʻe tā mai ʻeku mami mo ʻeku faʻē tangata pea fiemaʻu ke ʻave. ʻOua naʻa toe nenefu ha meʻa, ko e toʻo ia e veili, ko ʻeta relationship kuo pau ke mata ki he mata, face to face. He ʻikai ke toe ha veili ia ke toe nenefu ia ai. ʻIkai ke toe ha meʻa te tuʻu vahaʻa, manatuʻi ko e taʻahine mali ē, pea veili, pea ko e siana mali ē. Ko e toʻo ko ē e veili, there's nothing in between. Kuo pau ke kilia ʻa e meʻa kātoa ia. Sai. Ko e foʻi lea ko eni ko ē ʻe he ʻaposetolo ko Paula heni, ko e ʻuhinga ʻa Paula ki he moʻoni ko eni. Ko e palopalema ko ē ʻo Kolinitō, ʻoku nau haʻu atu ia ki he lotu, ʻoku nau kei haʻu atu ki he, ʻoku nau kei haʻu atu veili. Sai, naʻa ku ʻosi tala atu foki kimuʻa ko e ʻuhinga e veili, ʻoku ʻuhinga ia ʻi he society ko eni. ʻOku ʻuhinga e veili ko ha taʻahine ʻoku teʻeki ke ne ʻilo ia ha tangata. Ko e tāupoʻou kei maʻu, teʻeki ke ne ʻilo ha ʻuli. Pea ko e ʻuhinga ia e veili, ē, sai. ʻOku aʻu ki he tuʻunga ko eni, tā koā ko e taʻahine ia, hūfanga pē he fakatapu ka ʻoku ngata pē e lea mahino, kuo ʻosi ʻi ai ʻene tama ʻaʻana ia, ē, kuo ʻosi ʻi ai ʻene kiʻi fānau ʻe toko ua ki ha taha kehe. Kae kei veili mai pē foki ia. Manatuʻi, pea ko e sio ko ē ʻa e tokolahi ko ē ki he veili, ʻoku nau assume ʻe nautolu ia ko e tokotaha ko ia, ko ʻene toki mali ē, ko e kei haohaoa mo e hā fua, ē. Tā koā kuo ʻosi, mahalo naʻe ʻosi mali kimuʻa, ē, pea ʻene fānau toko fā, pea, ē. ʻOku ʻai noa ia pē foki he ʻaho ni pea ʻoku takitaha faʻiteliha pē ia, pea ʻoku mali tolu, mali fā naʻa ka kei veili pē, pea ʻoku sai pē ia, ʻoku ʻikai ko e ngaahi palopalema. Ka ko e talanoa eni ki he foʻi society ko eni ʻoku ʻuhinga ki ai e ʻaposetolo. Ko ʻenau veili mai, ko e sio ʻa e tokotaha kotoa pē they are perfect. Ka hili ko ia ʻoku ʻikai ke nau haohaoa, ka ko e ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko. Toki ʻosi ko ē e kātoanga mali pea toe, ʻō, ʻio, ka naʻe ʻosi ʻi ai ʻena kiʻi leka ʻa naua pea toki fai mali, ē? Ka ʻoku hala foki, sai. Ko e talanoa fakalaumālie, ko e ʻuhinga ʻa e ʻaposetolo. Ko Kolinitō, ko e siasi palopalema moʻoni. Ka ko ʻenau palopalema pehē ni. Nau haʻu ko ē ʻanautolu ko ē ki he lotu, ʻoku nau veili mai nautolu ia, ē? ʻA ia ko ʻenau veili ko e fakalāngalingali. Nau, ʻa ia ko e sio ʻa e tokotaha ko ē pē, ʻō, ʻio, ē, ko e tangata fakaʻofoʻofa moʻoni, ko e fefine ko ē, ko e fefine fakalaumālie, tō atu, haleluia. Ka ko e ʻosi foki e lotu, ʻalu foki ki ʻapi, tatala foki e veili, ʻasi mai meʻa moʻoni ia, ē? Talamai masi, ko eni ko ʻene tā ia motuʻa tuli pea, laku mai vala pea, kapekapeʻi mo e hā. Pea haʻu atu tau ʻohovale, uē! ʻA e finemotuʻa ko ē naʻe nofo ko ē ʻi muʻa ko ē he hotau sea, ʻa ia naʻe toutou pehē ko ē, haleluia, haleluia. So, ko e foʻi palopalema, veili mai foki e tokolahi he lotu, ē? Veili mai. ʻA ia ko hoʻo veili mai ʻaʻau, perfect, ē? Tōtō atu fakaʻofoʻofa. You are very spiritual mo e hā fua. Ka hili ko ia ʻoku ʻikai ke ha meʻa pehē, tā koā ʻoku ʻi ai meʻa ʻoku hoko, ē? Pea ka pehē leva ko ē ʻe he ʻaposetolo, ei, ko hoʻomou haʻu ko ē ki he ʻEiki, pea ʻofa mai ʻo toʻo e veili. Ē? Ka ke haʻu pē koe, hangē pē ko koe, tatala ʻa e veili. Ka ke haʻu pē koe. ʻOku ʻi ai e ngaahi kātoanga mali tau pehē ni, ko e kātoanga mali ko ia, ko e, kuo ʻosi mali ʻa e uaifi kimuʻa pea maumau, pea toe mali mata. Pea ʻoku nāmali nōmolo pē naua ia, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha veili ia. ʻA ia ko e sio pē tokotaha kotoa pē ki he kātoanga mālie, ʻō, ʻio, ʻosi mahino pē ʻātakai ia. ʻA ia naʻe ʻosi mālie kimuʻa pea toe mālie. ʻUhinga ʻasi he foʻi natula ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha veili. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa e ʻaposetolo. Haʻu pē koe ia ʻo hangē pē ko koe. ʻOku ʻi ai ha veili ia. Haʻu pē koe talaange ki he ʻOtua, ʻe ʻOtua, ko ʻeku moʻui ē. ʻOku ou palakū, ʻoku ʻi ai hoku vaivaiʻanga, ko e tafaʻaki ko ē. Ko e fuki ko ē e foha maumau koloa pē mei ʻāpuaka, naʻe ʻikai toe afe ha feituʻu ʻo saoa, pe telekava, pe fetau, ʻikai. Haʻu hangatonu pē mei ʻāpuaka, mo ʻene kino haʻa mo ʻene palakū, ʻo ʻalu ki he ʻapi heʻene tamai. Pea ko ʻene tamai naʻa ne hanga ʻo fai ʻa e fakafetongi. Haʻu pē koe mo e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. ʻOua te ke toe fakangalingali mai, ke ke toe veili mai koe, ʻo fakakaukau e tokolahi ia, ʻoku ke pehē, ka hili ko ē, ʻoku ʻikai ke ke pehē. Hangē pē ko ʻetau ō atu ki he kātoanga mālie, tau pehē ko e veili mai, pēfeki e meʻa kātoa. Tā ko ē, naʻe ʻi ai e palopalema. ʻA ia ko e ʻuhinga, ko e haʻu ko ē ki he ʻOtua, toʻo ʻaupito ʻa e veili. Ka ke haʻu pē koe mata ki he mata pea mo e ʻOtua. Ko e veesi ko ē hono 18 talamai. Pea te ke sio leva ki he sioʻata, pea hanga leva ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo fakaliliu koe mei he nāunau ki he nāunau. Ko Sēmisi 1 veesi 23 mo e 24 ʻoku pehē ʻe Sēmisi, ko e folofola ko e sioʻata. Ko e haʻu ko ē ki he ʻEiki, toʻo ʻaupito e veili, toʻo ʻaupito, ʻoua te ke fakangalingali koe pe te ke, te haʻu koe ʻo te fakakaukau mai, ke ke ʻeke mai ko e tokotaha pehē koe, ka hili ko ē ʻoku ʻikai ke ke pehē. Haʻu pē koe hangē pē ko e tuʻunga ko ē ʻoku ke ʻi ai. Pea ke haʻu pē koe ʻo sio ʻaki ki he sioʻata, ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ʻi ai e kolōlia mo e nāunau ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko hoʻo sio ko ē ki he sioʻata pea ʻoku ke fai leva hoʻo teuteu. ʻOku hanga leva he ʻOtua ʻo ne hanga ʻo fakaliliu koe ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua, veesi 18 eni. Pea ke sio ʻaki leva ho mata ki he sioʻata. ʻA ia ko e nāunau ʻo e ʻOtua, ʻa ia ko e folofola ia. Pea hanga leva he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo fakaliliu koe mei he nāunau. Ko e taimi ʻoku ke sio ai ki he sioʻata folofola ʻa e ʻOtua, tala atu leva he folofola e meʻa ke tuku, mo e meʻa ko ē ke fai. So ko e konga hoʻo teuteu, ko hoʻo kemo fuʻu mate ʻolu ki fakamanifi, ko e tafaʻaki ko ē ʻoku totonu ke pehē. ʻOku ke sio ʻaki ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e haʻu pē koe ʻiate koe, ʻiate koe. Ko e taimi ko ē ʻoku lī ai koe ha veili. So ange koe. Pea ʻoku ʻikai ke fai ha ngāue ia kiate koe ki hoʻo moʻui, he ʻuhinga foki he ʻoku ke veili. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻi ho vahaʻa ko ē ʻoʻou pea mo e ʻOtua. Ka kapau te ke remove e veili ko ia, ka ke haʻu pē koe ʻo mata ki he mata, face to face. Ko Mōsese, naʻa tau talanoa ko ē ʻi he ʻaneafi, ko e taimi naʻe ʻalu ʻa Mōsese ki he ʻOtua naʻe hā, naʻa na mata ki he mata. Ko e taimi naʻe ʻalu ʻa Mōsese ki he fānau ʻIsileli naʻe hā, naʻe veili, he naʻe ulo hono mata. Ko e taimi ʻoku ke haʻu ko ē ki he ʻOtua, mata ki he mata pea mo e ʻOtua. Talaange ki he ʻOtua, ko hoku vaivaiʻanga ē, ko hoku vaivaiʻanga ē. ʻOku ʻikai ke u malava ke tuku e meʻa ko ē, ʻoku ou pehē mo pehē. Talaange ki he ʻOtua ʻa e vaivaiʻanga. Pea fai leva he ʻOtua e hā, ʻa e ngaohi ko ē, pea Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku ne fai ʻa e ngāue, he taimi ʻoku ke haʻu ʻo sio ki he hā, ʻa e sioʻata. Kapau ko e tangata kona, tangata kapekape ko ē, ko e fefine ngutu lao ko ē, loto ko ē meheka tāufehiʻa, lili, taʻe'fakamolemole, kaihaʻa, mo e hā fua. Haʻu pehē pē koe. Pea ke siofi ʻa e hā, haʻu pē koe hangē ko koe. ʻOku ke siofi leva ʻa e hā, ʻa e mirror, ʻa e sioʻata. Ko e folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Pea tuku ange e Laumālie ʻo e ʻOtua ke hā, ke ne ngāue kiate koe, ke ne hanga teletele, pea ne hanga sani, pea ne hanga teuteuʻi hoʻo moʻui. Pea te ke liliu leva, ko e veesi 18, pea te ke liliu leva mei he hā, mei he nāunau ki he nāunau. ʻAlu pē ʻa hoʻo siofi maʻu pē sioʻata ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Kae ngāue e Laumālie, lau ʻa e folofola ʻa e ʻaho kotoa pē, fanongo malanga. Ngāue leva e Laumālie ke ne hanga teletele, oloolo, ngaohi koe. ʻAlu pē ʻa hoʻo mo e ʻasi mai ho talavou mo fakaʻofoʻofa. Ko e talavou e hā, ko ʻoku ke liliu koe mei ho kolōlia ʻaʻau, mo ho nāunau ʻaʻau, ki he kolōlia pea mo e nāunau ko ē ʻo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia ʻa e veesi ko eni naʻa tau lau ko e 1517, 18 talamai. Pea ko ia ʻoku haʻu ko ē ki he ʻEiki ʻoku totonu ke hā, ke ne toʻo kotoa e pūlou, toʻo kotoa e veili. ʻOua te ke toe veili mai, ʻoua te ke toe pūlou mai. He ko e meʻa ia ʻoku ʻalu e tokolahi ki he lotu mei Sānuali ki Tīsema, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakaliliu, he ʻoku kei veili mai pē koe. Pea ʻoku ʻatu pē meʻa ia ʻo tau he fuʻu veili. ʻE fefeka pea toʻo e veili ia ke haʻu pē koe kae tuku ange e ʻOtua ke ne fai ngāue ki hoʻo moʻui. Ke ne hanga fakaliliu ho loto, ho ʻatamai mo e fakakaukau. Liliu e ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui, tōʻonga lea. ʻA e attitude mo e motive mo e, tuku ange e ʻOtua ke ne fai e ngāue, hoʻo siofi ʻe koe e sioʻata. Ko e kolōlia mo e nāunau ʻo e ʻOtua pea tatala e veili, pea ke haʻu pē koe hangē ko koe. Pe ko e hā e ʻātakai mo e tūkunga ko ia. Kae tuku ange e Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne hanga fakaliliu kitautolu mei he nāunau ki he nāunau, ki he nāunau ko ia ʻo e ʻOtua. ʻOku mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai ʻene palani mo ʻene taumuʻa kiate koe. Pea ko e taimi ʻoku haʻu koe ki he ʻEiki, ʻoku hanga leva e ʻEiki ʻo toʻo e veili ko ia ʻiate koe. Tatala e veili ko ia. Pea ʻikai ke toe fakafoki e veili ko ia. Ka ke mata ki he mata pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea ne hanga fakaliliu koe mei he nāunau ki he nāunau. Toʻo e veili. ʻOua naʻa toe ʻai ha taha e pūlou ko ē kiate koe. He ʻoku ʻi ai ʻene palani ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui. Tamai, ʻoku ou lotu ki he ʻAfiona. Tāpuakiʻi e tokotaha kotoa pē ʻa koe. Pea langilangiʻia maʻu pē ho huafa. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.